Khwnagade Somolokhi, kok thaisa sana hwnwi tongmani, saida mano permission rwgadi kisa. Sadi ta Khingrai, tamo kokno sana hwnwi tongmani bani, tamo aswk khasijakma hai wngwi tongkha ba, sadi bwswngya. Sombolokhi sakhe bo tamo jani hai tamo ba uansukno nwng sana bo muchungo bwkha bo kwlwio tamo se khainai khe saui rwmani da sano nwng ba bahai ba hwno bwkha o uansugwi kiriui tamo khainai tabuk nwngno sani sanai da saya. Sani Khingrai tamo kokno sana hwnba nwng kono wngya sani. Sombolokhi jephuru theke nwng bai dol khamani nono aswk khe hamjago sarikya alao lasio kebo kirio but tini sairi sinai ang nono belai khe hamjago please nwng ani logi song wngnai da sani tei nwng ano lachimai sijale ta khainai. Khingrai, ang bo nono hamjakmale hamjago, haiphano tabukni chwlarokno bisas khailiya ang, aswk khe kosto ani life o. Sombolokhi, nwng ano waisa chance rwdi, ang nono jibono yakar glak, ani hamjakma bui haiya, ang onek nono hamjago, tei agini simino nono ang sana hwnmani sarikya, but tini saka, please nwng ani hamjakmano accept khaidi, tei chwng kwnwi thwiyasakno tongwi thanani promise khaidi ano. Duako Khingrai, phiya ang nono kaisa kok sanai, ani kok jephuru phano nwng ma khwnanai, tabukno sao ang. Sombolokhi thwiyasakno logi rwnai, dahakong kiss kaisa rwnani ta nwng.